Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana ayah bunda sehat? Alhamdulillah. Saya harapkan Bapak Ibu, ayah bunda sekalian di rumah selalu sehat dan terhindar dari mara bahaya. Lengkapnya sehat walafiat. Demikian pula Ananda selalu sehat. Kita ketemu lagi dalam rubrik dokter anak online ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Saya akan membicarakan tentang batuk. Makanya tadi saya bilang nah, batuk ya, batuk itu sesungguhnya secara umum tidak berbahaya. Kadang atau lebih sering dia merupakan mekanisme pertahanan diri. Mungkin ada sesuatu yang harus dikeluarkan, dia batuk ya kan? Mungkin juga ada lendir, dahak, dia batuk untuk mengeluarkan lendir dan dahaknya. Karena lendir atau dahak kalau berlama-lama di dalam saluran nafas juga tidak bagus. Maka tubuh kita berusaha untuk mengeluarkan itu. Nah, jadi batuk seringkali justru membantu. Nah, ayah bunda sekalian, batuk yang berbahaya itu yang seperti apa? Nah, batuk yang berbahaya itu jika disertai dengan demam yang tinggi atau ya sesak napas ya, napas yang cepat. Nah, sesak napas dalam arti ada tarikan dinding dada yang dalam, nah, atau napas cepat. Secara umum itu merupakan gejala dari pneumonia. Pneumonia itu adalah radang paru. Kadang juga dapat disebabkan oleh bronkitis atau asma yang berat. Namun supaya mudah, biasanya itu diklasifikasikan pneumonia dulu. Pokoknya kalau ada nafas yang cepat atau tarikan dalam, dianggap pneumonia dulu ya. Nanti diperiksa dokter, baru ketahuan, oh ini pneumonia atau bukan. Apakah hanya bronkitis atau bronkiolitis kalau pada anak di bawah 2 tahun ya, atau mungkin asma. Nah, tentang asma sudah kita bicarakan kemarin ya ayah bunda ya, mudah-mudahan sudah dapat dipahami. Nah, jadi batuk itu tidak selalu bahaya, umumnya tidak bahaya, namun berbahaya jika ada tadi napas yang cepat, suhu yang tinggi, tarikan dinding dada yang dalam ya, kesulitan bernapas. Itu menjadi tanda bahwa ayah bunda perlu segera membawa Ananda ke dokter secara offline, tidak online seperti sekarang ini. Tentang obat batuk bagaimana ayah bunda? Obat batuk kalau isinya antitusif ya, dextromethorphan begitu, jangan dipakai ya. Untuk Ananda tidak cocok. Itu untuk dewasa oke lah, tapi untuk Ananda tidak cocok. Yang bagus bagaimana? Isinya apa? Yang bisa membantu memecah dan mengedarkan lendir. Ada yang namanya N-acetylcysteine ya. Ada yang namanya ergostein. Nah, itu bagus karena selain sebagai obat batuk, dia juga punya fungsi sebagai antioksidan. Berarti apa? Antioksidan itu sesuatu yang akan ikut membantu memperbaiki keradangan di dalam tubuh kita. Ya kok keradangan? Lah ya, asma itu juga ada keradangannya, bronkitis ada keradangannya, walaupun tidak selalu berat. Nah, oleh karena itu N-acetylcysteine, ergostein itu termasuk obat yang bagus untuk diminum jika sedang mengalami bronkitis atau asma ya. Atau batuk yang ringan pun minum itu boleh juga, yaitu obatnya ya. Berapa dosisnya? Bolehlah disesuaikan dengan apa yang tertulis di dalam kemasannya ya. Silahkan diminum sehari bisa 2 sampai 3 kali untuk obat-obat batuk yang sudah saya sebut tadi ya. Jadi sebenarnya bukan obat batuk sih, tapi obat yang mempengaruhi bersihan mukus saluran atau lapisan lendir kita. Jadi itu fungsinya. Selain tadi tambahnya adalah sebagai antioksidan. Ya, itu obat-obat yang bisa dipakai, dan yang tidak boleh dipakai tadi adalah dextromethorphan. Kadang Bapak Ibu
Kalau batuknya ini karena alergi, dapat ditambahkan dengan obat anti alergi ya. Ada yang sirup, ada yang tablet, silahkan dapat dikonsumsi sesuai dengan dosisnya, dan tentu sudah berkonsultasi dengan dokter sebelumnya, mungkin sudah pernah periksa. Lalu ini minum mineral lagi boleh nggak dok? Obatnya masih ada cetirizin, boleh. Nah, tapi dosis disesuaikan. Tapi kalau antibiotik jangan loh ya bunda ya. Antibiotik diberikan atas dasar indikasi medis. Jadi jangan karena pakai pernah amoxicillin lalu minum amoxicillin lagi aja dok kayak dulu cocok ya, jangan. Kalau antibiotik sesuai dengan indikasi saja. Dokter pun tidak sering menggunakan atau meresepkan antibiotik kok. Saya jarang. Kalau tidak perlu banget ngapain antibiotik ya. Tapi kalau memang perlu juga jangan ditolak. Jadi jangan ekstrim juga ya. Kalau tidak perlu antibiotik tentu tidak kita berikan. Tapi kalau perlu, mengapa tidak? Boleh enggak anak kecil minum antibiotik? Bayi pun kalau memerlukan akan diberikan antibiotik kok. Tidak usah terlalu khawatir, dan dokter insya Allah sudah memilihkan untuk ayah bunda, untuk ananda, antibiotik mana yang selain cocok juga aman untuk ananda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.